Kapelingbe je ’nzei kahereime yi de lei, penui je kengkeu gai gu daseu. ’Nggiachime yi de lei, penui je ’nggia gai gu daseu. A papeu ze chau lau poi. Penui ne pechu Nazarenpeu lei ze ku lei. Hangkesame ne pa keteiliapeu kedipe lei kacheu lei. Kedame ne pa Messiah lei kacheu lei. Messiah ma, nang daigum ning a lau? Keke tat ke, nang pau Robinbe anai ze mâ tew ra kuâ bam gu da. Nangnui chuna ka'nzeime yi de lei. Ningnui ’nggeu gu daseu. Hello lei, Liawang. Chau du hedau nei lau. Nang chu dau nei lei. Nang zi kau se. Rebekale lei. Rebekale he. Nang zi sang de. Rebekale. Apoi ye petai ge bam bam nei lei. Anai ngaudaupeu ze chi dia nei lei. Pa ze Messiah sing de meibe ze. Chuna anai rui dei. Pa achu chi lei, ne a zi du chi de lei. Ziemmena kedau dau kau chai sipu ra kau semei. I ne mau de lei. Mau zaine napoine kezei ge kuapeu ra kau sui. Nang kau kaning lau pau, nang pechu Messiah hang num gai mei? Nang pau ndaigum chi ra lau, pa pechu ngau semei? Ngau mak le, a pau ne pechu pa ngau zai chi lei che da sua. Keitew rabe nggua ze teleu zu ke, nang pau ’nzei sang la da. Aize ziemmename ne ningchi lakbe kau lei, herui gene keteibi mak zai nai. Nang pechu ngaube tak ge ndaigum ning gai lau poi. I ’nchuak sang rei, achu mâ tâtew ha ri chau. Chau, chau, nang pui lang tew gai reibe. I ’ngkau tew ramme chita de pe. Pechu dau gai lu ze. Pa ’mpuimi napoine chang wam leu su du, herui gene mâ chi dia neibe pe dage la lei. A lua bam lu du a i a angel ’mpui gum hangge sa gai lei. I pe pui ’ngkau tew lei, acheu ra lau. Hename du a penui lun tew gai ra du nang lei. Tau de lei. Kane Rebeka la na sang rei lei. Zai i pe pui lei. ’Ngkau hang ta ra lau. Anui chi lei, Nazarenpeu Isua kacheupeu du dau ze. Anui bechu chau mei be du chi lei. Eu, chia cheu de lei. Bepeu chau mei be du chi lei. Bechu anai herua lu ze rehei ra de lei. Mâ ga tew ra gu a hang du la mei? A hang runne lei. A hang du pei la. Ei, ta. Si da. Isakbai. Hoi. Namai ge Isua ’ndeu ge mâ chi dia ra pa ’ndeu ze nang seu mei? Hangsame ne pechu Messiah lei kacheu lei. Nang daigum ning gai lau. I du aize tak ra ning gai lei. Tingchua sun ze pe kuâ ’ngking ra ye tat ku de. Achu du nguatat gai la ka'nggia ze nai. Tingchua nguatat ra ma le. Mi du chu mak ge ye ’nchang sui lu tat tu me. I lei le chigum i chu lu tat ku le, i du pechu chi dia nei lei. Nang tat da na nepui nang chu pra tau me. Isakbai, Isakbai. Chumai ne dau dai ke. Isakbai, Isakbai. Kau ge la nang. Zing tare da ze. Nga chi kesang da cha. Nang maibe neu gai lei chebe ’ngkau lau. Isakbe Jisu Khrista je dau ra tat rabe ge I du tat nei lei betai ge. Pa ngua tat kai gu lei kacheu lei. Nang du tat ra mei pechu pi ra, anui haimena kangkat tew tat ra hang. Kilung ge tâtew ra lau. I tat ti ze. Isakbe ndai tewbe la ne nang chu aige kai gai rei za. Na ku mui ramme ge. Ndaime tat ra â. Isakbe du dau ra lei. Tingchu sun sun ze. Du Isua rasam mi chî mi nei lei. Bam kori. Pa chum pa gai la. Kua le ri, lua le. Isakbe, Isakbe. Hoi, Rebeka. Kau tâtew a, nang Isua je ngau di mei, pang kau te lei, kau te lei dam a, achu du pelane salia la. Chige ziemmena chang changme je pa ne, misongga ze mâ keteilia ze bam lei. Baudime pe dagene rimna lak ti ze, pa mâ keteiliabe keyibe ngking yi kesang di dege, ri kesang di dege penui nteumena nzei kam di de lei. Dadege Isua ne tingku mengeu kakena tei lu, tinggîmbe ngangpi lu, Hera dage pe suibe sampau gu lu tingku tia pang gai lu, baudime je pe bau bau tew ze ntau ra rang gai lu ze, tew ra pei bei nteumena penui lungwang chang changbe tew lu ze, tewkamlak pat kedai lei. Dege pa tesui ne ntui 12 rui pat kedai lei. Zai tingku tewme riak ze pum sang chang mengeu lei. Hangsame ne sa ze pa kedeirei ripatpeu de lei kacheu lei. Ne nang se, nang kau lei acheu ra lau. A hang â kesang de lei, anai ne ning gaibe ze nzei gu lei. Ai Isua Khrista lei chipeu ze Hera dagene wangkeu gu nung lei. Ziemmena ge kieme ne pa mâ keteiliabe nnum mi kam de lei. Pa ze Messiah de lei be mina ge kieme ne nnum kai de lei. Makzai du kemeume ruagene mina hangkat la sing de lei be ze. Napoine ram je peize lamwang lau, penui je nam se lau. Pelingsing ze tinggîm heguang ramme aigumbe kau ramme hang daseu. A na hangge hingnam gai lau. Napoine pelui sang da. Chau, nang lei wang du. Kei, kei, ai lei wang. I nangnui dage bam, bam gu nui. Pelui yibe napoine ramme. Rebecca, kei, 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 lei wang. Heleu i sang da. Nang du de lei. Pelingsing sing ze ningnui je I rang lei. Mimi gede napoine gum ze Hera gu heguangram ze nchâ makbe kau â chige gut ra mak lei. Rebekale. Ndaibe mpui mei, chi ta la. He Hera gau, i ndai ngge tat kai ra mei bei a chi ta de lei. He Rebeka, nang kau gu la lau. Ka'nggia ze a mpui hangge nang ne ngua da ze ngua nzei gai lau. Rebeka. Wi ge la da. Kau gu bam di lau, lo lei. Isua ze pie ra de di lei, puai. Nang ga di mei ning reu sang gai nei. I â pechu ngau lu de lei. I pechu nang me lei. Namai mui se tew ngua ma nui. Nang kuan ne ma zei du chau. Puai, i ne ngau de lei. Rebeka, alia wang lau, a chapui. A pui ndai ge la lau. Pa ze achu tew kanggabe pui de lei. Nang pui a nang chu pi tit titbe ge pe kuang gua bam ra lu nei kau lei. Kêda dabe mâ kibe tew rabe du chi ra nang ku lei. Mâ pelane ning zun lu ze lung ra nang lei. Nang pui a pesui sian di kesang ze bambe pui lei. Pa ning peu ze, ning ze hui bam kau lei. Hap se lau, a lua lei. I nang hangge kuak tak tew mak ze nsak kai la lei. A sui sang de lei pa, i hap ta gu de lei. I nzei sang bam ku de lei. I ne a cha du mâ salia gu lei. A cha Rebeka le du a mâ keta leine ge hegui ndi langbe pui lei. Nda ngka mâ wangchangbe ning dau de lei, nang keneibe gene. Nang chi de mei, achu salia la pau. Eu, i chi la rei lei. I nda ngka bambe bam ge chipau ting ge i herang hena dau ting lei. Judame piau raube ting ge, i a ranchi ze tâtew chi peri si bambe ting ge, i ne tâtew ze rei ze bambe ting. I ne hekisiam ramme rei ze teleu keda kua de lei. Wangraibe ramme ne hekisiam ibe ramme bam kam dibe luage, ’mpeumi napoine benai pe nâu wang lu ’ngkam kage keu de lei. Chige pe nâu pe chi Marile benai penai wang lei. Chipau ting ge Marile ze ’mpung ting gai lu ze, tebeitew ze lei kesang di ze penai sau gai rabe bam ngka ’nneu de lei. Marile du hena lung rabe hî hangchang di zeu kacheu lei. Josepbe ne anai hangge hekisiam bam gu rei mei, anai reu gai ra hanggeu ze ka'nneu lei. Penai bam ra hang hekisiam pei bi mei pa. I penai kisiam hang pei ra ga di ze, kelak ime benai keheume ramme ne bam pui kam ni ze, mâ tewsua dai ra ga di ze, penai bam hang rehei gai dai sua ra ga di ze, kêda ’mbe ketumki hepinrinbe ge penai du tat ra lang gai bei ze a lungme luisui ta de lei. Dadege penai tat ti de lei. I Marile zu ngau lu ’nggia kesang ta de. Chuna riâ chize i ngailak la rei lei, a lungmi ke ngau bam lei. Penai ze hekaune ki ge bam ra rehei gai bei ze chige, penai bambe bambe i pe lu bie gai dege, Marile hena lungkeu lu kaune kuak ge ’nzei gai lu bambe i ngau lei, a sui sia kesang ta de lei. ’Mpeumi napoine pelui sang ze pe pui ne pua bam lei. Hera na du â kaune ki ge lungkeu gai bei ta de lei. Muisum ’ntimrimbe hî sing ge zeu. I piwang dege, Marile pe mâ chang rengâ gai lu ze, Ngiene Isua je achu pualia de lei. Kedeirei je ’nripat rabe peu du zeu. Pa ze kedeirei je ’nripat rapeu sing de mei? Eu lei, pa de lei, kedeirei je ’nripat rabe peu zeu. Pau, kutew hap lau, hap se lau. Rebeka, pa keteiliabe peu keyibe peu lei. Nang â pau rega kesang de lei, nang mik ne ngau lu zeu. Nang ze Hera gu hingnam poine de lei. I â chî lei se du pechu ngau dai ra mak lei, acha gau. Zomai ne anui haimena tat ra mei, apau.